¿Qué tal, compañeros? Aquí este video es para que si tienen algún problema con lo que es el soplador o blower del aire acondicionado de su vehículo que no funciona, estos son algunos pasos con los que llegué a darle solución a este detalle. Aquí fue un vehículo con sistema HVAC. ¿Qué significa HVAC? Que es diferente al sistema AC de aire acondicionado. HVAC, Heating Ventilation Air Conditioning. ¿Sí? ¿En qué difiere del aire acondicionado normal? En que este es un sistema climatizado y como tal trae sensores que el sistema de aire acondicionado normal no los trae. Entonces aquí el problema es que no funcionaba el soplador o ventilador de la cabina. Accionaba el compresor, accionaba las ventilas, solamente el problema era que no aventaba aire. Entonces, ¿qué se hizo aquí? Como primer paso fue verificar que todos los fusibles del compartimiento del motor y de la habitácula estuvieran en buenas condiciones, principalmente los fusibles que protegen al relevador y al motor o blower. Después de eso, como pasó satisfactoriamente la prueba de los fusibles, verificamos que el relay del soplador estuviera en buenas condiciones. También pasó la prueba. Posteriormente verificamos que existiera alimentación positiva en el arnés del motor del soplador. También había. Como cuarto paso verificamos funcionamiento del motor. ¿Cómo lo hicimos? El arnés del motor del soplador trae dos cables, uno con alimentación positiva y otro que es alimentación negativa. Entonces, como ya teníamos la alimentación positiva verificada en el paso 3, simplemente alimentamos negativamente y el soplador funcionó. Con eso descartábamos que el motor estuviera dañado. Como quinto paso, y como se les menciona que es un sistema HVAC, hicimos una detección de códigos de avería con escáner, la cual no la pasó. ¿Por qué? Nos arrojó el código B150A, que nos dice que el circuito del sensor de carga solar está alto. Entonces procedimos a localizar el sensor de carga solar y lo retiramos. Para verificar que efectivamente estaba dañado el sensor, simulamos la señal del sensor con un potenciómetro. Al momento que lo simulamos la señal y hacer nuevamente la detección de códigos de avería con escáner, desapareció el código, pero no accionó el soplador, siguió sin funcionar. Ya que vimos que tanto el cable que conecta el sensor de carga solar que va hacia la computadora está en buenas condiciones, ya que al momento de generar la señal si la detectó, procedimos a reemplazar el sensor de carga solar. Después de reemplazarlo, hicimos un borrado de códigos de avería para que no nos quedara ningún código que pudiera interferir. Por último, verificamos su funcionamiento del soplador y si funcionó.
Con estos simples pasos solucionamos ese problema. Y fue muy fácil porque el escáner nos arrojó ese código. Entonces, esto procede para un sistema HVAC. Y aquí les dejo los pasos por si gustan tomarle copia a la pantalla, un screenshot y guardarla ahí para lo que se les pueda ofrecer. Aclaro, la falla era ese código. Puede ver que no funcione por otras cosas, por otro sensor, por algún tipo de resistencia, un cable abierto, son demasiadas cosas, pero aquí afortunadamente el escáner nos ayudó a no invertir tanto tiempo.